Ẹguẹ tuọ. Ọbokhian. Ne u na rre na, iyayi ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ Enogie. Te I gualọ iwinna khian. Iwinna? Emwa na khama mwẹ sẹ vberriọ ni wẹẹ, Enogie ẹvbo na, wẹ ọ wa rhie iyobọ ne emwa. Ọ rẹn wẹ o, ọ ma rẹn wẹ o, u ke ẹvbo na rre, u ma ke ẹvbo na rre o, te u rhie iyobọ ne emwa, ọ si ẹre ne I na dee. Ọ ma. Sokpan ọkpa nọ, a wa miẹn ọmwa ẹdẹ ọkpa na wẹ ọdọn gbe. Vbe ọre eni wẹ? Eni mwẹ Ifuẹko. Ifuẹko. Ọ ma, de ẹvbo ne u ke rre? Ẹvbo ne ọ ke ẹvbo na, ẹ i ke rre. Ẹvbo ne ọ ke ẹvbo ima na. Ọ ma, ọkpa ma khin, ke ẹvbo ima na, ke ne ọ dia ke ẹvbo ima na, ọkpa ma ya khin. Ọ ma, ne ọ gha ghi miẹn wẹẹ, a vbe do gie egbe ma egbe nẹ, a vbe họn egbe nẹ. Iwinna ne u gualọ rre, ọ sẹ obọ ni. Ah, Enogie, wẹ sẹ. Enogie, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Enogie. Sokpan ọkpa nọ. Oko u ghi ye rre ẹghẹ ne u na suse. Ususe gualọ iwinna, u ghi vbe miẹn ọ na do ya ẹko. I gualọ ọmwa ne ọ ye iwinna ku ne ọ ye kakabọ mu emwi. Ẹhẹn, u gha rẹn ghe u gha mẹ ẹtin iwinna kakabọ, vbene I ta ẹbọ iwinna na sẹ obọ nẹ. Enogie, wẹ sẹ, vbene imẹ ye, imẹ wa kakabọ wegbe obọ. Ẹ i miẹn iwinna ne imẹ sẹtin ru, mẹ gha vbe winna ne uwẹ, ọ gha vbe ye wẹ. Ọ ma, ọ ma, I ta lẹ mwẹ rrọọ. Wẹ sẹ. Ẹ i mu a dobọ wa wẹ na lele o. Uwẹ ọghe mwẹ princess nẹ. Uvbi, ẹ u khian gha winna lele. Uvbi, Uvbi, Uvbi a tọ kpẹre, Enogie, wẹ sẹ. Uvbi wa tọ kpẹre. Ẹ o de ne kpọnmwẹ mwẹ ba na nẹ. Wa kpọnmwẹ mwẹ ba. Ẹ o baba, ẹ la shi na ye hẹ a winna lele mẹ. Wẹ ghe to nọ rọ uhunmwu, ọ na ko gọmwa dia. Ha? Wa vbe to nena mu. Vbe de na nian? Ha? Ovbi mwẹ. Wa wẹ, wa bẹghe ọmọ na. Ifuẹko, wa họn wẹ ọ eni ẹn ban. Ọkpa vbe usun uwa, ẹ i re nọ. Wa miẹn gha rrie uwu owa, ọghe owa. Ka ya ọkhe nọ nẹ, ya rrie evbare, wa rrie evbare nẹ. Wa họn na. Wẹ sẹ, Uvbi wa tọ kpẹre, Enogie a tọ kpẹre. Fi egho ni sẹ, vbe ọ fi egho ni sẹ khian ẹ? Ọ na mu egbe ne ọ khian winna, vbene ọ fi egho ni sẹ khian na. Iran ka vbe constitution vbe guẹ na, vbene ọ de ni ọ wa gbe iwẹn a, vbene ne lẹdẹ. Hẹn? Vbene ọ de ni mẹ ti gbe iwẹn ẹ lẹdẹ. Ọmwa vbe wẹ ẹre nọ. Vbene ọ sẹ emwa na nẹ na nẹ, ilele na, ilele mwa, ọ khẹke ne ọ gha lele. Wẹ wa kha wẹ, erha kpokpo bara ma ẹghọ, emwi ọkpa ni ọ ni khama uwa. Vbene ọ ye, u na ghe gbuẹ, egbe vbene u ya gu ọvbokhan ni guan ban. It's not proper. Emwi ne ọ gba vbe mwẹ. Edẹghe a miẹn wẹ, wẹ ọre sure ọmwa ne ọ gualọ iwinna rre ban na wẹ, wẹ e princess, u kpa aba wẹ princess, u gha rhie ọvbehe ya gualọ iwinna. U gha ghi sẹ evba, e princess ne ọ rre evba ra ọmwa ne uwa ya winna lele, ọ gha ye unu kpa misi kan kuọ wẹ, gu ẹre guan emwi ne ọ ma khẹke, wẹ gha kue ra. Mẹ te vbe a ye vbe ọre. Ne u na ye princess. Mẹ te a ye vbe ọre. Ne u na ye princess ne ovbi mwẹ, deghẹ u ye princess, wa kue ye vbe duẹ ne ọ sọ na. Emwi ọkpa ni ọ ni khama ovbi mwẹ, wa fi uyinmwẹ werriẹ, ma hia fẹfẹfẹ ne ọ rre uhunmwu ota agbọn na. Ẹ ọ ni kha wẹ ovbi Enogie khin, ne uwa ya aro ni ya mu idanmidan gbe ọmwa re, wẹ emwa khọ. Ọnọ ẹdẹ ne ọ gba khuẹ, ẹrọ. Iye emwi ne u ta nẹ. Wẹ ne ọ fi ukpọn ne ọ jọ rre ni, ọ ukpọn ne ọ jọ rre palace. Ukpọn ne ọ kie. Ukpọn ne ọ kie. A na miẹn wẹ wa vbe ọtuẹn, wa wa miẹn vbene Osanobua. Deghẹ wa wa Enogie, ẹvbo na ya fẹfẹfẹ wa wẹ ne iran do a diguẹ te uwa vbe owiẹ. Wa wa tunu, wa tunu vbe otọ, wa ma wa tunu, wa tunu vbe otọ ẹkan. Sokpan ọkpa nọ wa i kere wẹ ọkpa ma ya te vbe odaro Osanobua. A treat ọmwa sẹ rhunmwuda ẹdẹ na khuẹ. U ma na yin da mwa ọghe dan, a khuẹ gha rre, a do miẹn ọmwa ni, uyinmwẹ ne u yin da, wẹ so do ya da vbe odaro. Wa wo tun wa yin vbene Osanobua ma yan, nọ rẹ vbe kpakpa. But why not let go? Okay. Wẹ eni wẹ? Ah, Enogie a tọ kpẹre. Eni mwẹ Raymond. Raymond. Rere. Ọbokhian. Iwinna ne u gualọ ni, ọ gha sẹ obọ. Enogie, wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne ọ khian okoko ne ọ rrọọ, a deghẹ u na mu egbe ne uwa ya winna vbe ẹguae mwa. U bẹghe imẹ na, e driver mwẹ nọ, sokpan ẹ i ghi ye vbe na vbe driver mwẹ, ọtẹn mwẹ ra ọ ghi ye mwẹ, ẹ i ghi tie ẹre. Vbọzẹ rhunmwuda iyunmwu ẹre ne ọ mwẹ, kẹkẹvbe ekhọe ne Osanobua ya wẹ te ọ fọfua vbọ. Wẹ sẹ ogie wa. Ẹ ọzẹ, ya tota vbe nọ, ma vbe tota kegbe. Ya khian rri evbare, te I na ru nọ, ọ vbe deba mwẹ vbe. Vbọzẹ, uyinmwẹ ne ọ yin, ọ keghi vẹ mwẹ wẹ, ẹ mwẹ khekhe odẹ mwẹ. Uhunmwu na nẹ, erha imẹ ru ne uwẹ vbe a ye, sokpan ọkpa nọ, ẹguae mwẹ na, I don't have problem. At all. Ọrẹn, ọ mẹ te tama wẹ. Ovbi mwẹ ghoko, ẹ rhie ne ọ ma rhie ghae. Wa mu egbe ne uwa ya winna vbe ẹguae na, u mu egbe ne ovbi avbe ya ọvuẹn mwẹ. Ghẹ vberriọ, vbene I wa bẹghe ẹvbo ikpe rrọọ wẹ na nia. Usokpia, Mose. Ọ nọ danmwẹ ghe igbe na. Ọ nọ ya wẹ ya wẹ enyi buru, u ma na rhie ikue yọ, oko ide. Wa sẹtin ovbi mwẹ ghẹ okoro, ghe prince mwẹ. Iran control nọ wo. Emwi rhọkpa rre ẹguae na nẹ, ne ọ khian kpokpo ẹe. Vbene u gualọ iwinna rre ban, te iwinna te rre ẹguae na, vbene I ya yin ọrẹn mwẹ. Wa rre te iwinna rre ẹguae na, te imẹ ke rhie ruẹ yi. De ne ohu eva te ka na, a wẹ ne u deba. Rhunmwuda, ọ gha dọmwa gbe, a ya bu oyẹn nẹ do. Deghẹ vbene imẹ vbe yọ ya gualọ iwinna, a ma na rhie iwinna mẹ, ọ vbe a mwẹ vbene ọ ye. Ọmwa nene iwinna, ẹ i re miẹn evbare, I yo yi gha khọn. Wa miẹn ke khua kun uju na vbe a miẹn igho nẹ ye ye, wẹ miẹn evbare a ye nẹ. Ekhọe na vbe a la yin emwi dan ire. Sokpan ọkpa nọ, e prince ghe ovbi mwẹ, evba ẹzi ẹre, evba ni na suẹn, evba ni na vbe ya mu ẹn ye otọ. Uhunmwu na nian, vbe ọre, I fu ọmwa, I tọlọ ọmwa vbe mwẹ, ọghe prince ni rọnrẹn, ẹ wa okoko ne ọ rre ẹguae na. Deghẹ u na mẹ te sẹtin ẹn, wa winna vbe ẹguae na Ozeki, a kevbe miẹn wẹ deghẹ u mwẹ eke ne u vbe rrie, uwẹ vbe sẹ uwẹ vbe gberra emwa. Ẹre nọ, ẹre ọ nọ. Enogie a tọ kpẹre. Ọghe ẹmwata, afianma rre evba, ẹmwẹ ya ne u khare, ehọn, iwinna ẹ i gualọ rrie ẹguae na. A miẹn wẹ ọ vbe lo mwẹ, oko ẹre nọ. Vbene ọ rhirhi a ye, a vbe miẹn wẹ, vbene ọ rhirhi a ye, a wẹ te ọ gbe ubi ọmwa nọ. E a ye ga, rhunmwuda iwinna ẹ i do winna mwa na. A wẹ te ọ lo mwẹ vbene a ye ta khuẹn. Afianma rre evba ni, iwinna i rre ba, wa tọ kpẹre. Wa ghi mu egbe na ya nẹ, ovbi mwẹ, iwinna sẹ obọ nẹ. Wẹ sẹ nọ. Wẹ sẹ. Ọga yan ọkpa, ẹ i bẹghe wẹ edogbọn dogbọn nọ rrọọ. Ọmwa ne mẹ te zẹ egbe oya, mẹ te lele khian. Ọmwa na, ọmọ, driver nọ ne egbe. Wa tọ kpẹre, ovbi mwẹ. Wo wa mu ka ye ni. Ma bẹghe ẹre, a na wẹ na tuza ma ya dọlọ emwi ye khẹ ni. Wẹ na wẹ na dọlọ idẹdọ, a ma te kha vbe emwi mọ vbe gha rre nian. Wo wa ne u rhie ra khian, evba ni khian ni gha ye. Gare vbe miẹn wẹ a vbe rhie ikpo ba wọ kpo. Irẹn vbe la ne imẹ ye na. Ọ vbe la ne imẹ ye na. Wa tọ kpẹre, ogie wa. Ne a ya tẹ nẹ wẹ. Ba miẹn ogie wa vbe mu gie. Ne ọ ya da mwẹ vbọ, ogie ni ma, iran miẹn egbe mu. A da zẹ miẹn egbe ye biẹ driver nọ ẹn egbe. Sokpan a kpe uwẹ nene ogie na, vbe ọ rhirhi khọn emwi ne uwẹ khọn iran ni a rhirhi ru ima ẹre. Ba fi wẹ egbe, ne u da ruẹ. Ẹ i nọ. Ọma, rere. A miẹn ọmwa ghe mu ọmwa gie nọ. Nọkhua. Uhunmwu na nian. Eni ta nọ. Wẹ ne iran rhie evbare nẹ. Iran rhie nẹ. Ne u gu ovọn ladian. A khama iran mu ọkpẹn ma ye nẹ, ne ọ ya gba mwẹ guọ ẹre. Wa vbe do ghe ẹre nian. Wẹ ma gele aro wa sin. Ọvbokhan kpa nọ sin. Ma i vbe ena wẹ nọ ni gha winna lele princess. Princess Ijaga. Baba, ihe ya. Princess Ijaga ma. Ọ na vbe tie ni ma vbọ, ọ wẹ ni ji ya. Iye pẹsẹ ni wọ́n yẹn. Wa tọpẹ oge wa. Wa tọpẹ rẹ hian. Raymond call me. Ah, driver, wẹ ne iran rhie evbare nẹ o. Wẹ ne iran rhie evbare nẹ. Yeah, Raymond. Bẹghe vbene ẹguae na ye na. Emwi ọkpa rre ẹguae na ne imẹ ma rẹn. Ya vbe ya sẹ uwu ako ne Enogie vbiẹ, imẹ ya. Vbene a ya yin vbe ẹguae na, vbene uwa ya rre guan nian. Ogie mwa bẹghe wẹ, ọmọ mẹ o, ọ na rre iwinna. Gie ekhọe wa ye vberriọ. Ẹ lele egbadogba ni ne a miẹn obi vbiẹ ẹre. Ẹhẹn, a wẹ ne ọ ma vbe agbọn ọmọ da. Emwi ne ọ ye do igualọ vbe ẹkẹ ne ọ na winna mwa, rhunmwuda wẹ ọnrẹn ne ọ ya wẹ ya, emwi ya fẹ vbe tama, tama zin egbe emwi mwa vbe ẹguae na. Ẹhẹn, ne u de gbe ogie mwa o. Ẹhẹn, ne u de vbiẹ ẹre. Ẹhẹn, ọnii wẹ ne I khama ruẹ. Bẹghe na wẹ ọmwa ne ọ ma o. Ọ fi ma vbe mẹ ka vbe tama Enogie ba wẹ, ẹguae vbe ya mu egbe vbe otọ. Driver. Ọ ye gha ye. Driver. Oko atọkpẹ. Eh? Wa tọkpẹ oko. Oko atọkpẹ ni. Ala hian. A new worker. E father wa employ we. What? A new worker. You never go employ ọmwa like palace now without my consent. If you come out, just like that. You know, here is unkept. You know, go no beg go. Get to, ọna isi ghẹ gbo. Raymond, vbene I ta deba, so, a wa. Wo ni wan pidgin wẹ họ. Ya guan, wa ma si mwẹ tọn, are you stupid? Wa worry wẹ. Finest driver, you don suffer. Ẹ dọkpa iran ghẹ khian, iran ghẹ khian ra mwẹ, iran khian di nẹ emwi. Imẹ mẹ ya nọ viọ nọ rhirhi wa miẹn, ọ wa sẹ ne iran la owa. So, Raymond, vbene I ta deba, a zin. Wo ni guọ pidgin wẹ nua. Ẹ o, mẹ ghi vbe ẹtue yu ne imẹ ya guan. Mẹ guan, wa guan, unu ma si ma. Ẹ ti ma miẹn guan wẹ kevbe rria. Kene wa guan, are you mad? Will you get up from here? Hello. U khama wẹ kugba keghe ya khama wẹ ko. Ẹ worry ni. Wẹ ti vbe kpe wẹ kpa na. Ya hẹn vbe khu wẹ. Ẹ take me 1 minute. Okay. So, vbene I ta deba, u gie. Anyway, sha, let me go and see my dad. Go anywhere to start with. Anywhere, Raymond. Okay, na ya, u ba na, u gha ovbi Igbo, u ovbi Ẹdo. Ma do gberra mwẹ. Ẹ dọkpa ya strong ra mẹ gu dẹ, ya dẹ. Ke ya mu ẹ, ọnọ mẹ kẹrẹ mẹ na mu. My brother, vbene I ta ba nọ, erriọ yanyan. Ẹ yanyan igho na ya sa. Wẹ wa de kata, vbene ọ khian gbe ikpasẹ nọ, u miẹn winna ra obọ ẹre. Oko usun oko ne ọ khian rhie ẹguae na wa vbe ọsẹ ẹghẹ nẹ na, ẹghẹ ne I ya kpa ẹmwẹ na rre nẹ. Vbene u miẹn na, obọ gbẹ, obọ gbẹ vbe afan. Uhunmwu, ọ wa rhie ma nẹ, ọ gha da fan, ọ wa sẹ kere ra ẹbọ, ugbẹn sẹ ọ de ra ẹwu. Uhunmwu. A ghe, a wa kpolo okuto. Vbene uyinmwẹ su obo, yọ ọtiọnrẹn okhuo su obo. Uhunmwu nia. Ẹ lele ọghe ọjoja nuẹn. Ẹhẹn. Ẹ nọ. Ẹmwẹ mẹ ọ tie uwa hia. Na wẹ, vbene ọ ghi vbe ye na yan, erha uwa wu nẹ, ẹ i rre agbọn. Mẹ ne iye uwa na kpa, iran sẹtin wa miẹn hia. Ẹ na wẹ ne I tie uwa, ne I khama uwa wẹ, dede a dọghẹ ya wu egbe obọ ẹre. Ne uwa ladian, ne uwa ya gualọ iwinna. Katekate wa ne ikpia ne eva na. Wa lahọ, orhunmwu eva koko emọ ye lọghọ ama vbe orhunmwu ọkpa, mẹ ọkpa khian sẹtin wa mu ẹre na ya. Ne uwa vbe wẹ iyobọ mẹ mwẹ, ne uwa vbe la ẹre, ne a vbe gualọ iwinna. Iwinna ke iwinna ne ọ rre, sokpan ne ọ gha gha ne ọ ma. Ne a vbe kekọ, ne a vbe miẹn wẹ a vbe ke iye eso vbe suẹn. Lahọ vbe imẹ tie uwa ba. Ye. Ẹ wo wo ta. A i kevbe miẹn wẹ ọsẹ vbenian na, ma vbe zẹ ọe nẹ vbe ukẹdẹrriọ a dee. Wẹ ne baba na wu na nian, ima i rhie ẹwẹ. Ukpẹ na ọ bun gbe na, a i wa ẹwẹ kherhe, then, ma ya gualọ nene iwinna. Ẹhẹn, vbene ima wẹ na na, a wẹ ima ko rhie avbe otọ gualọ iwinna ne ima ru, dẹ do ma i rrie o, anywhere ima i rrie, ẹhẹn. Ye, ọna emwi na vbe igbugbu kpẹ ba. Uwẹ na ta wẹ ne ima ya gualọ iwinna ne ima ru. Vbene uwẹ, vbene u gba mẹ ta vbe owa na wẹ ẹvbo ebo ọ rhie mẹ orhiọn ne imẹ a rrie. Yes na, ẹvbo ebo ọ rhie mẹ orhiọn ni. De vbene baba wu na nian, a wẹ bẹrẹ baba nẹ na nian. Ẹhẹn, otọ nọ, te baba nọ rre evba, a i wa mu khian ya mu imẹ a rrie ẹvbo ebo. Ọna emwi tama o. Te baba nọ rre evba, te baba, unu otọ rre evba. Eh? Ọnii wa vbe otọ, ọna, a i vbe ukhu na khin. Ọnii otọ ọkpa kẹkan ne baba vbe, ne ọ tobọ wa yi igho ghẹ rrie. Eh? Ọnii ọkpa, ọ ye ọkpa ne ima wa mwẹ na, wẹ ọ ma mwẹ otọ. Ọnii wa vbe mu khian ya gba. Ija! Egbe ovbi ọkhan mẹ ya ta, mẹ, vbene imẹ ye, mẹ wẹ sa sa lele ọmwa, mẹ wẹ sa sa lele ọmwa. Ẹvbo ebo rhie mu nọ. Ah, ah, de nọ ya je ẹvbo ebo ni, ọ gha gbọ ya fẹfẹ nọ. Ọ ghi mẹ ọkpa ma nọ. Ovbi mwẹ lare. Ka ke isan ya tie lawyer. Why u ya mu otọ erha khian ya rrie ẹvbo ebo? Wa vbe miẹn egbọ na. Wẹ ta sotọ ni, wa i na mi igho, wa i na mi igho, je, ne imẹ wa tie ọkpa ma, wa ya fẹfẹ, vbene ima ya fẹfẹ wa rre emwa na. Without mẹ ma na ye ẹvbo ebo ni. Ọ ghe ne imẹ tobọ imẹ ya ru ẹwinna, a wa nọ ba, I ru ẹwinna. I wa ta na, mẹ wẹ yan vbe. Salọ gbe, ọna wa problem. Iya, you beg obi jue. Goe, erriọ vbe ebo wa fo na wa ye. A ke gbe ọgbọn wa suẹn, wa guan egbe sẹ mwẹ, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo. Ẹ zie emwi wan o. Ọkan wẹ vbọ? Ya mu erhan, ya ghe erhan ni, ne ọ kua ne ọ rrọọ. Ya van unu na. Abi? Te ya mu unu. Because a miẹn egbe fo nẹ, abi? No, no, mẹ gun, ọ na guan. Meeting close. Ija vbe ita banban. Ọ wa close nẹ. Ẹ, ọ ma, ẹ, wọ bu. Meeting close nẹ. Ye yu na. Hey! Iwe na ye, mọ kpa wa ma vbe ya. Ọ wu tu mẹ nẹ mi la tu ye uwẹ ko. Ọ sẹ ne ọ fo ladian. Iziegbe. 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 Ya, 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 ya. Alọ wẹ meeting close. Iye guan de. U bẹghe iran. U bẹ viẹ egbe. U bẹ viẹ egbe na. I gha viẹ egbe mẹ. I gha viẹ ivẹ. Ẹo, wa worry owẹ. Uwa mudia na wa fi obọ ye ẹkpo. Emwi rhie okọ ne ma dọlọ yi. Keke ne u mudia yi rọkpọkpọ ma kpọlẹ. Do ma ti kpọlẹ, wẹ ye obọ rre ẹko ne ọ rre otọ. Oko iyẹn, vbene u miẹn mwẹ na, the finest driver ne ọ rre otọ Ẹdo na ya fẹfẹ mẹ nọ. Egbe ne ọ zuọ zuọ, vbe egbe ne ọ mwẹ mwẹ. Are you stupid? Ọmwa ne ọ ghi zuọ ọmwa na na. Are you mad? Egbe ne ọ fi obọ ye ẹkpo na mẹ sẹ emwi rae. Uwẹ mwẹ mwẹ a? Ọlọko. Ẹ na kpa ma na rre. I wa gu wẹ, wẹ na kpa sẹ emwi rae. Iwinna na han wẹ nẹ. I think so, han wẹ nẹ. Iye, ọ sunu na wẹ na gu mwẹ nẹ. Driver ne u mu rre, mẹ kẹ oke miẹn mu rre, ka khama wẹ. I na gu driver guan. Ọlọkpa mẹ nọ kpasẹ mwẹ rae. Ẹn? I wa khama wẹ nian, I ke la owa ladian. I ma ni dọlegbe ya okẹ driver ni vbe ẹguae na yeye. I na miẹn obọ ba ya gbe driver ni wa. Mẹ a gu ẹre guan, wẹ ne ọ wẹ mẹ vbe bẹn ne ọ wu, ọ wa ghi mwẹ sila sẹ, ọ wa mẹ wa sẹ mwẹ rae. Iyẹn, uwẹ do wọn ni mẹ a ba vbe driver ra, u do te emwi ọ sunu ma mwẹ. Ghẹ emwi ọkpa ni, ọni kọ yu ọriọn na khin. E driver ni, ẹmwẹ ke nọ rrie. Ọkpa. Ọ wọ employee. U vbe mwẹ right ne u ya kha wẹ. Baba, iwẹ ọkpa. Ẹ khian gu ikpe gu okhuo ẹre. Ẹ gu imẹ guẹ. Tọ ọkpa na rre. Ẹhẹn, u yu nu ẹta nẹ wẹ gu ikpe gu okhuo ẹre. Uwu eva gbe iyan, vbene a ma na ghi lẹ, a ghi tọn. Tobọ wẹ gualọ eke ne uwa gha rrie. Ọ vbe ne driver ni kpa vbe owa na rre. Ẹ sunu. Ọ wọ employee. Ovbi uwẹ, ẹ mẹ khin. E driver va rre, ọ vbe va kpa. Erriọ te o hẹ. Ọ va, ọ vbe va kpa. Ẹ khian gu imẹ. Obọ ba ya gbe zuọ ru. I gha gbe zuọ ru, ẹ miẹn mwẹ mu. Eghan rhie, eghan, ẹ u rhie. Ọmwa ne ọ gbe ọmwa rre ọba rẹn miẹn wẹ. Ọ wa ma. Wa ru gbe wa. Ọ wa ma. Wọ. U gha ru. Wọ ya rre. Ẹkhuẹ, sẹ. Ẹkhuẹ mẹ ne ọmwa. Ẹkhuẹ. Ẹ ma miẹn na vbe khama driver na khama wẹ wo vbiẹ na ka vẹn ka vọn ọmwa. Ọ fi, ọ fi, ẹni wẹ ne ọ fi ọre. E driver, ọ ma gbọn ni hin. Iran na gha ba khu. A na sẹ wọ obọ, iran na gha ba khu. Ẹ gbera. Yan, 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 ọ fian na i ghi zagodo dẹ. Ovbi erha ghi rue, ugbẹn sọ na gha na na, operation, ọ nu lẹ ne ovbi ẹre, ọ ma kue. Wa gha ma, wa gbe wa, okun wẹ nọ, state CID, ọmwa ne ọ kpọ ọmwa, state CID ma mu area command mu, area command ma mu AIG rre evba, u ya tie evba yọ, u keke ghan rre, u khin rọn wan, baba ọ la wẹ gbe, wẹ ọ ye ovbi enogie rre. Do ovbi ẹre ghi wa driver, ọnii rhie ma wọ fian wẹ nọ. Ẹgbe. Emwi ma miẹn sẹ, well, eni mwẹ ọ Ifuẹko. Ifuẹko. Yeah. Wow. Ah, a really nice name, anyway. Thank you. Eni mwẹ Raymond. Raymond. Nice name. Nice meeting you. Nice meeting you too. Anyways, I graduated from AAU, Ekpoma. AAU? Mm-hmm. I graduate. AAU when I graduate? Yes, I studied accounting. Accounting? Mm-hmm. What a coincidence. Mẹ tobọ imẹ, AAU mẹ na vbe graduate. Mass com. Are you serious? Yes. Mass, oh, mass com wẹ, ẹkpo ma kpọlọ na, Bruce Lee is very big. So, u khian ti wa gboya ni rre evba. What a coincidence. I know, yeah, yeah, yeah. Based on one graduate winner, Of course, I know, but u khian ti wa gboya vberriọ. When I mean, we graduate from school back, my baby, I want now. Hello. They not know. Eh? What's supposed to be your work in this house? Enogie wẹ ne iran lele uẹ yo lele uẹ rre. Sokpan wẹ ọ khama mwẹ vbe owa ban wẹ I ya wẹ emwi ne I ru fo nẹ, ne iran diba ẹre ne I do mudia ho okhian wẹ. Te wa ghi wan. Ne u do mudia iba ẹre, wẹ u do mudia iba ẹre. Ugbẹn vbe ikhuẹ, vbọzẹ u ma na lele mwẹ la bedroom, ne u gha ghẹ mwẹ kherriọ. Ẹguila, uvbi atọkpe, ghẹ guila ọ. Ne u na khama mwẹ na wẹ, I ma ho na miẹn wẹ I vbe do yo mu wẹ. Ọ si na ẹko a diba ẹre do tota la wẹ. I deghẹ nẹ na, emiti ma ghi khin. We are age mates. No. I fi sẹ lash, u fi sẹ lash. Wẹ, no, wẹ. I mu ẹtin igho biẹ ye yu wẹ gẹ ne uwẹ mu yu nian. I'm sorry. Vbọ ye khẹ nẹ? Gu mẹ de ye ke wẹ. I'm sorry, ma. Gẹ, ikebe wẹ na nu fi ẹghẹ na. Ẹ mẹ ma fian fua wọ. Ya fian fua wọ, ne ọ do gbe te palace na. Ẹ wẹ gbogbo. I was not talking to you. Wa mẹ ti tota. Mẹ wẹ ne ọ tota. Wẹ ne ọ tota. Yes. Usigo do sikẹ mwẹ nian. Oh, oh, ẹkẹ ne I tota ẹre na ma nẹ, I'm okay. Okay, ọ ma te kha vberriọ ni. Ẹdẹ ne u rre ima rre owa. De emwi nọ ẹre ni wẹ? Eni wẹ Raymond. Wow, Raymond. Nice name. Ah, hope no problem, wa guọ yi. Oh, for my problem, my, I'm okay. Okay. I ma understand you. What's going on? Umu a. Oh. Wẹ na shake you. Abi ọmọ mu wẹ. Oh. So can you tell me more about yourself? Oh, la wo la, gui. E te wa mianmian, e wa mianmian sẹ wẹ, Enogie gie mwẹ. Ne ima wẹ na gba guan mwẹ, na te wa mianmian, la wo. E de sẹ ke ye Enogie gie mwẹ. La wo. Ẹ worry, ya, ya, ma, la wo, e wa mianmian. Iye na miẹn wa. You understand? I will take care of that myself. Egbe vbe iyuẹ wọ mwẹ. Egbe vbe iyuẹ wọ mwẹ. U ghe yan. Ọna wẹ eri ẹvbo ebo. Nọkpa ma miẹn abẹbọ ya gbe ẹbọ. Iran gha yo ẹre. Wa do ghẹ yan. Okhuo de na, etọ de na. Erha uwa wu nẹ yan. Iyobọ vbo? Iyobọ erha vbo? Ne ọ wẹ iran mu eke na ya, ẹ ọ mu abọ ẹre. Mẹ gha khian gie uwa ya rẹn wẹẹ, ẹdẹ ne erha uwa wu, iyobọ erha ọ fo nẹ. Ẹ ghi rrọọ rhunmwuda iyobọ erha i ki ọ vbe dee. Afianma rrọọ, awọ nọ na, oghe nọ, ne ọ wu wu nẹ. Ivbi iyuẹ ne eva ne iran rhie ọmọ ta yi, ọ gberra wẹ na kpa ne iran rẹn ẹmwẹ na. Iran rhie ọmọ ta yi. Unu la wowo mwẹ, ugu mwẹ te iran, ugu mwẹ vbe bu iran dee. Ughẹ nọkpa yan wẹ irẹn rhie ẹvbo ebo, ọ gabugabu. Ka ke isan ya tie lawyer. Ra otọ, wẹ ne ọ wẹ iran ya mu khian ni, erha vbe iye hie vbe uwẹn ne ọ ya guẹ dotọ ni, ne ọ ya la ẹvbo ebo. La wowo mwẹ, gu mwẹ vbe gu iran guan. Gu mwẹ vbe gu ivbi iyuẹ guan, de iran gha vbe họn. Ọsẹ. Hey! La vbe iran. Ọsẹ. Ẹ vbe ya viẹ yi, ọsẹ. Ye ọsẹ, ya gu iran guan. Gu mwẹ viẹ egbe mwẹ. Gu mwẹ vbe viẹ egbe mwẹ. Ọsẹ, ya gu iran guan. Erha uwa vbe rre agbọn yan, gba vbe gba tota vbe a bu iran dee. Iye ọsẹ. Ya gu iran guan. Ya gu iran guan, viẹ. Ẹ viẹ ni ya viẹ yi, viẹ viẹ yi na. Wẹ ni ghẹ viẹ. Ẹdẹdẹ vbe ẹdẹ nọ, I gha viọ ẹre. Ọmọ la gu mwẹ, gu mwẹ gu etu eguan. Ya gu iran guan, but a lo akpa kan rhie mu ma. Mẹ ya wẹ vbe mọni hẹ. Mẹ egbe ẹvbo ebo ne ọ mu nẹ na ghe ọre mwẹ. Ọnise, ya. A na erha na ye uwa ma biẹ ọmọ dan. Ya gu iran guan, Ọnise. Ẹ viẹ wọn, ẹ viẹ. Viẹ. Kọ. Uwẹ wa. Uwẹ wa. I mu uwa, a miẹn ọ rhie owẹ mwẹ obọ. U rhie owẹ mwẹ obọ, wa miẹn ekọ wa ni mudia wa, wa ghi ma. Ghe igho wa. Unu wa. Ọ ma kpolo, ghe igho, ọ ma kpolo igho ya wẹ wurẹ. Iran ti wẹ ẹmwẹ na. I ma kpolo, I ma kpolo, mọ kpolo, wa na bi ọkùnrin ọjà mi hinu wa. Ẹyi mẹ. Ghe, ghe, mọ kpolo. Mami, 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 ọdọ pẹ wa ni agẹ, obi ẹyẹ do kama, obi apẹpẹ. Wa na be, ye bi wẹ na, ah. Ẹdẹ ya ghe ya mọ kpolo, wa na mẹ do bi mẹ ye. Brother. Brother, wife. Ẹmwẹ ẹre lọghọ gbe te mẹ. Ka sẹ vbe gu ẹguan mwẹ dia, erriọ ẹmwẹ ọmwa. La wo koko. A ma je do avbe je wẹ bua. Iran wa ke igue mwa na wa ti wa rre ẹvbo. La wẹ. Mẹ ne u ta na, ẹ te o. U ma vbe, kọ, u ma vbe tẹ mẹ dan. You understand? Ya try sha, ya try ne I gu ẹguan. Rhunmwuda ọ vbe rhie mẹ, mẹ tobọ imẹ rriọ, ne ọ rhie do gha sẹ do rẹn ghe ọ miẹn kẹ, I know, I get that strong belief wẹ ọ must to make it. So, ẹ worry. Rẹn mu egbe ne a ya rre. Ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo wa ta. Ya gu ẹguan, ẹ mọ. Imẹ a vbe zẹ vbe unu wa eva khian. Unu wa eva khian, ma vbe mu wa ma gba o. Ẹ te yo dan zẹ sokpan. Imẹ na ikpa nian, I na lele ẹmwẹ ẹkpa na khian, a gha gbe uwa kpo, then ẹ gha si emwi sẹ ghe uwa. Wa na miẹn, wa miẹn vbọ khin. Wa vbọ khin. Iwẹrẹ o. Wa. Osu. Iwa deba, iwa miẹn vbe ọkpa, ima vbe gu ẹguan, ima vbe die ẹbọ nẹ, ilo wẹ a te vbe ọse ma na tu ye, wa ka wẹ ka wẹ, Wẹ sure? Wa kpẹ mwẹ. Ẹ ma sa wẹ ta na. Ẹ ma suẹn gbe. Ije! Ẹ wa gbe ji. Ah, mo lọ. The boy, but yeah, ọ grab ya. Ẹ, wa ta. Ọ na wa vbe tan ba ẹ. Okay, ọghe mi, ovie mi. Ẹ o, mudia bọ. Shut up your mouth! Ọghe ovie mi yo lele, ọ na ọghe sister mi. Mu wa, mu wa, brother, brother, ka nọ ta ne mi ya ma vbe gu, mi ya gu, a bu oju. Ọna gbe mẹ, a wu na. Mu ya gbe nu ẹ. Mudia, mudia, mudia. Asẹ na ya wa. Mu wa, mu wa ẹsẹ bọ nẹ. Mu wa, mu wa, mu wa, egbe ni a, mu wa ẹsẹ ma ta. Mu wa egbe, egbe. Brother, mu wa ẹwẹ mẹ egbe, mu wa egbe nu nọ sa. Awọ wẹ ni kpa rrie Ẹdo ban o. Okay, de ti gini ti kpa ban nia. Iran gha gbe wẹ. Brother, imo ẹ mu wa ẹ. Unu eni nọ o. Ọ wa ghi wa gbe vbọ igbe eba. Mu wa, va. Mu wa, wa o. Ebo ẹni, ne u gbo ẹni. Ike na bo wa ivẹ. Ọkpa ọgwu ima vbọ. Ẹ o, ọ ma sẹ ọghọ ni brother. Ọ ma sẹ ọghọ nẹ. Brother, gbe mi. Ya wu. Come on. Ẹjọ, brother. Ọmọ ebo ẹ, ja bo ẹ. Ati wọ ma ja bo ẹ. Brother, wa bo ẹ ye. Ati wọ ma ja bo ẹ. Emu wẹ nene vuọn egbe hia. Ọ kẹ ya so oseghe na. Owa na bu mẹ te. Iwe ne uwa ghẹ ye, emwi ne I ye ta, ẹmwata ta. A te te wa tota iba ivbi obọ ya khara, a mwẹ emwi na. Na ma gbe job, na ma gbe job lele ugbẹrẹ khian na. Ẹ ni mwẹ ye obọ nọ ye brother, na gua ni na gbọn. Wẹ wa ye obọ eva gu. Emwi ne I ye ta ni, emwi ye ta ni. Brother, ọ ghẹ zọ. Eh? Emwi ya ma ya khian, ọ ghẹ zọ, ọ ghẹ zọ. Ya ni. Eh? Nene emwi ne uwẹ kha na na, ẹ ma fẹfẹ ye tie. Wẹ na ta wẹ ye tie ma. Ma eva kpa kan ye tie, ẹ ma fẹfẹ ye tie. Wẹ mẹ. Wẹ va ye gbogbo a. Unu wẹ mẹ, wẹ plan ni mẹ mẹ. E plan ni mẹ mẹ ni ye ẹko ya hin otọ baba. Na ya ẹko mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Mẹ, ẹvbo ne mẹ vbe digba sẹ na, mẹ vbe do a te sa sa lele ọmwa. Bring pictures come, bring hammer come, bring nail come. Iye ti duẹ ni lele ọmwa, wẹ ne I ye wa ẹko ya hin otọ baba na, ẹko ya mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Special ẹvbo ebo, Germany. Brother, unu otọ baba mẹ. Brother, wẹ guan yọ. Unu otọ baba mẹ na na khian. A gha khian otọ, wa khian ya rrie vbe. Ọnise, ọnise, ọnise. Ẹmwẹ ne uwa nu mu rre na. Ẹmwẹ ma gbọn nọ. I je vbe guan ban, vbe a bẹghe ukpa vbe ẹmwẹ ne ọ gha ta. Wẹ sẹ bọ. Dana rọ. Ẹvbo ebo ne uwẹ kha ni. Wa jẹ. Erriọ ma wẹ ni. Wa gbe isẹ yọ, vbene ọ tọ vbe ya jẹ ni, wa vbe isẹ. So, emwi ọkpa ni mẹ miẹn vbọ, ọ i ma ni ikpia mobọ e problem. A rẹn wa ni ikhuo wa la wẹ ọdọ, ọdọ khian vbe a take care of, That's all. Life wa, but ma ni ikpia, mẹ kiri ma vbe zozo la wa agbọn. Yes. Mọ vbe na ma. We work for ourselves. So, mẹ hẹ vbe tama uwa na, wa vbe do gbe, wa vbe a mu aro da wẹ okpia mẹ rhie igho ne uwa nẹ, wa vbe rhọkpa. Wa na, wa vbe mu egbe, wa khian dẹ mu bu wa, wa vbe gualọ efu, wa gha ru. Ma vbọ re, ma vbe kpa. Vbe ya gualọ vbene ima khian ka ya miẹn igho do vbe rre nẹ. Wẹ sẹ, brother. Na vbe ya rhie ye owa, ma understand. Wẹ sẹ. Wa vbe ya gualọ efu, wa ru. Mu wa ẹ. Money. Ma, a ghi mi nọ rre. Wẹ wo de point ni awọ do media na. Ọmọ nọ ta na. Mister. Wa ghi ghẹ mwẹ ne I ta. Ẹmwata nọ. Ọ ghi wẹ na vbe brother ya wẹ mu na. Iran wẹ ne uwẹ mwẹ vbe ọkpa iran rhie ọna ta iran. Iran wẹ ne u ye gu iran guan. Iran vbe gu iran guan, ẹdẹ iran wẹ iran ru. Sokpan ke ẹdẹ ra dee, iran ma make any money. Iran wẹ ne u dẹgbe ba ye ẹtin iran ne u vbe gu iran guan. Ọghọ ni vbọ rẹn, emwa vbe brother lọghọ gbe, ma miẹn brother uwa ẹko. Ẹ rhie ẹmwẹ ọma, ẹmwẹ ẹvbo ebo ne ọ wa mu yan uhunmwu ni ne ọ ta, ko vbiẹ ota asọn ne ọ ta ni, ẹ rhie ẹmwẹ ọma. Wẹ brother uwa ẹko lọghọ gbe. Ẹ rhie ẹmwẹ ọma, ẹ rhie ẹmwẹ ọma, iran rhie mu wẹ. Ya werriegbe gu iran guan. Ya werriegbe gu iran guan. Lọghọ ni ma ya werriegbe gu iran guan. Na sẹ ọghe iran ne ọ rrọọ a re, ọ ghi ma vbọ, ma i sẹtin wa tota ye uwa. Mẹ i rhọkpa ne ima ru. Ẹmwẹ vbe rre evba, ọ sẹ mẹ na vbe tie otọ na. Rhunmwuda mẹ rẹn wẹ vbe palace, ighẹ ọmwa ne ọ rhirhi wa sẹ mwẹ yẹn gualọ iwinna ne ọ gie uwa rre emwi na. Ma tama. Mẹ vbe rhie emwi ne ọ ma de vbe sẹ. Ẹ i ba khian. Na, a wẹ na o, a ya ghẹ, wẹ sure. Eni ya zozo kua, wẹ wẹ ru tẹmwẹ na wẹ ma sẹ. Imẹ wa o, iran wẹ ni bọ ne ọ rhirhi wa sẹ evba ne ogie, iran wu na. Mẹ vbe a leba mwẹ igho. Akua wẹ nẹ a. Iran sẹ erha ọkpẹ dẹ. Ọ ma o. Oko, ọ wa te la nẹ ne ọ rhie ofian ghi ghe okpofin. Vbene uwẹ ghi ye vbe ẹvbo na zẹ vbe oko, uyinmwẹ atosi ne u ni fi werriẹ. Mẹ ne erha uwẹ gha gu uwẹ guan wẹ, ghe vbene ọ khẹke ne u ya yin vbe ukue. Fi werriẹ ne ẹdẹ ne ọ gba khuẹ rrọọ, vbene u ya treat ivbi ẹre, I don't like it. La wo, wẹ ọ khẹke ne u fi werriẹ. Uhunmwu na. Enogie Atọkpẹ. Ee, Oko Atọkpẹ. Emọ, wa ko yo. Ivbi Usiọbafo, ẹ wa khin. Uwu ima, ma, vbe mu uwa tie ẹguae mwẹ, ọ ye uwa rre. Enogie Atọkpẹ, zẹ vbe ko biẹ ne erha ima ya fidia. Ma i vbe tobọ ima gbinna ni gbe ima, ma ya rri evbare. Mẹ i vbe ghẹ ebọn nọ khian igba ẹre, ma na wẹ ne u la wowo, ne u rhie ima ba ọsẹ emwa ni winna nuẹn ma. Ke iwinna, ke ima, Baba, iwinna, ke ima rhie ma, ma winna. Tọmọ, wẹ sẹ abọ. A te a gha ye emwi rre na do ghe nọ, mẹ ghe nọ khẹ ye eke ne ọmwa. Erriọ te nọ vbe mwẹ. Ee, vbene uwa te ya rre na vbe mwẹ. Ọghọmọ ne ọ zẹ ẹkpẹtin, ọ ma te zẹ ọkhọ. Uwa na vbe zọ evbi owa khẹke ne uwa ya winna na, ne uwa vbe ya miẹn igho. Emwi dan wa te ru, sokpan ọkpa nọ. Ẹghẹ ne uwa do ya rre na nian, iwinna i ghi rre ẹguae mwa. Vacancy rhọkpa rhọkpa i ghi rrọọ, I employ emwa ya gba vacancies ya. Baba, kí wọn, kí wọn, kí wọn, kí baba. Ẹ o, iwinna i ghi rrọọ, sokpan ọkpa nọ. Uwẹ vbe a ghi miẹn vberriọ nọ. Wa lahọ, emwikemwi na susu ye uwa ro, ra koya koya na rrọọ, ne ẹtin uwa ma mẹ ẹtin sẹ, wa die ẹguae, wa do gha mẹ ẹguae. Ẹguae, Enogie Atọkpẹ, baba wẹ sẹ, Enogie Atọkpẹ, wa kpaegbe, oko wẹ sẹ, wẹ sẹ, wa kpaegbe. Wẹ sẹ. Erha uwa ke ma gbe ọ ke. Wẹ sẹ. Iwinna rrọọ. Enogie, vbe ọ ghi mẹ o, wẹ ne ọ kan na, wẹ ne ọ rrie owa, ọna miẹn na gia ya ru vbe ẹguae. A miẹn ya ru vbe ẹguae, so she can stay, she can stay back. Ọ sẹtin winna, ọ sẹtin winna, ọ sẹtin winna. Ẹ yẹ mẹ i kan mwa mọ vbe mẹ emwi vbe owa, I wọ gbe. A miẹn iwinna ni ẹtin o. Emwi gha de eva, ọkpa ra zẹ. You keep quiet. Oko, you be a bad man. I te wa ya vbe ya. Uwẹ yin ọrẹre ne imẹ tama iran. Iwinna i ghi rrọọ, a ma wẹ ne a na wẹ, rhie ọnọna ghẹ rhie ọnọna, ra rhie ọnọna ghẹ rhie ọnọna. Deghẹ erriọ nọ, deghẹ erriọ, ne ọ kan mwa na nian, ne uwẹ gie na, ne u ya ru idan idan na nian. Ugbẹn so de ta rhie iran vbe iwinna ban. Ọnọna ne kherhe nọ, ọ do winna sẹ. I mean, near to you, Baba. Ọ wa sẹtin winna. I wa ya vbe ya. Iwinna ẹrọ vbe mwẹ, ẹ ọ zẹ, de ọ na dobọ akanmwa, uzo akanmwa vbe mu Elijah. Uzo akanmwa mu Elijah, ẹ yu kanmwa vbe ruẹ. Uhọn na nian. Ovbi mwẹ, iye uwa vbo? Ọre uwa. Wa sẹ uwa, wa wẹ do. Uhunmwu ne ọ ke guare, wa ya. Enogie. Wa ya sẹ. Emwi ne u rhie ọkpa vbe ne u sẹ ne kherhe ne ọ rrọọ ẹre. You keep quiet. Iwinna i rre ẹguae na, de na tie ẹbọ mwẹ vbe uwẹ bu. Wẹ ne u rhie ọkpa vbe, mi kede ta. Wẹ do employ yan. Wẹ sẹ, ọkpa dọkpẹ. Ovbi mwẹ, vbene I ta o. Wẹ sẹ. Wa sẹ guae. Wẹ sẹ. Ya bia mwẹ ya ko ne uwa wa họn. Oko. Vbene u na wu yin ọna, ya khama wẹ, ikhian ne ọ yin ọvbehe yin ọgba kẹkẹ. Mẹ a guan, I khama emwa wẹ iwinna ẹrọ, wa do kha wẹ ne I rhie ọna, ne I rhie ọna, iran do wẹ wa ghe ogie mwa ma wẹ emwi iran, ọ ma nọ rhie iran. No problem. Iran vbe rẹn gu uwa guan ban wẹ iwinna rhọkpa i rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, me am assuring you, a de evba zẹkpẹ. Akota ne a de, a gbẹlẹ sikẹ sọkpa rrie wẹ. Don't worry, just come. You come alone, don't worry. Okhuo a tọ kpẹre. Sokpan okhuo a rre baba vbe ra wẹ, di ma do bu agualọ igho ne ima bu iran do. De emwi na vbe nọ rhie ne ọtẹn mwẹ vbe. Iwẹ ne ọtuẹn a die ẹguae vbe azẹkpẹ, emwi na ni a rhie nẹ. Ẹ ti rre. Mẹ guan na tọmọ, na sẹ yan. What is stupid wo lo? Ena ne a tie ẹmwẹ kene iran ye, ọ gu mwẹ guan ne iran kene iran ye. Ọ gu mwẹ guan, ẹ sẹ iran na miẹn mwẹ fo. Ena mẹ a gu mwẹ guan ne iran kene iran ye, ọ tie ẹmwẹ kene iran ye, tie ẹmwẹ anyhow. Anyway, a gualọ iran sẹ owa. Biẹ ka ne iran gualọ iran sẹ owa, iran tua gbe. Ena mẹ wo. Okpia ni si ẹvbo si ẹ na, ma ni. Wa si a. Wa lẹ ba. Oko, te wa yo, te wa gbe mwa baba. Wọ sunu wọ, wa wẹ. Zẹ vbene na ka ta ye otọ wẹ ne ima ya gualọ emwi na vbe ẹguae. Ima i sẹ evba, enogie na wẹ iwinna ẹrọ sokpan. Di ima na, obọ na di ima, iran gha wi obọ here here ne ima. Yes. Ima ya wọ ma, oko wẹ, ghẹ ne iran miẹn iwinna rhie ne uyinmwẹ. Enogie wẹ ne ima khian. Ẹghẹ mẹ i ya khian. Oko, a sẹ owa nẹ. Oko wẹ iran miẹn iwinna rhie ne uyinmwẹ. Enogie ya wẹ ne ima khian, mẹ i gha khian na do mudia khẹ ima vbe gate. Uyinmwẹ. Ọ wẹ irẹn mwẹ iwinna ne iran rhie nuẹn. Brother, ghe, ima kue yọ, erha ta wẹ iwinna rhọkpa rhọkpa ghi rre ẹguae. Ọ wẹ iwinna ghi rre ẹguae. Ẹ ya kan wẹ, wẹ, ọ na guọ mwẹ egbe kpaegbe. Ọ na ya gba khẹ ma vbe odẹ, brother. Ọ te khian gbe uwa. Brother. Ọma, ọma, ọni sẹ. Ọ ma fi gba mi. Ẹ wẹ mẹ ya lẹ. Brother, ye wa la wa, wa la wa, la wa, je na je. Wa ẹ tu wa ma vbe nọ ji ẹ. Wa siro koko na wa tẹ ba ma de. Wa ọn. A ti bu ẹguẹ na. A ti bu ẹguẹ na. Ẹguẹ na usẹ gbe ne vbe ẹvbo na. Ya, ee. Erha ghe, erha ghe. Mo, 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 ro, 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 mi. Si a, ee. Okay, ẹ ti ma ni live ni ma. Wi lo gie khian, khian ya wẹ wa na. A vbe a le rugbo sa wẹ sọ ma kọ ya ri bọ kan. De tọ ri bọ kan, ya bu a ri ẹguẹ wa. Wẹ ma ya. Ifẹko, ke ne uwẹ lele mwẹ sẹ na, wẹ rhe gbe ne iran eva na sunu. Ah, ovbi atọkpẹre, la I khian ti dọlegbe gha rrie owa rhunmwuda enogie kan yọ mwẹ ọsẹ vberriọ ni wẹ ne I make sure any place ne u rhirhi la vbe ẹvbo na, ne I lele uẹ a la. So, I khian te a rrie ẹguae ne ogie mwa do nọ mwẹ wu wẹ, vbe I do wu ọkpa rre. I gualọ ne ọ khian ye ogie mwa mu ohu. Ọ ma mẹ ghi khama uwẹ na nian, ya khama uwẹ na, wẹ iwe nuẹn lele vbe. Uvbi Atọkpẹ, I ẹtin o. Ẹ o, Ifẹko wẹ a mwẹ mwẹ a? Uwẹ khian mwẹ mwẹ a? I wẹ wẹ gbe ẹre gua khama wẹ iyẹn ẹtin o, iyẹn ẹtin o. Ee, idẹghẹ nẹ wẹ iwinna ne uwẹ khian do a winna vbe ẹguae, ne uwẹ khian ya rhie obọ yan mu, ẹ nọ. Mẹ command uwa nẹ wẹ a rrie ẹguae. Ifẹko, a rrie ẹguae, I ma need assistance wẹ, iran eva rre emwa na. Uvbi Atọkpẹ, I khian te a rrie ẹguae, ẹ gbe. Ovbi ẹsan mi wa, ovbi ogue, ogue ogue. I wẹ ne a rrie ẹguae, vbọ zuọ yi na? Ghẹ gui, I khian te a rrie ẹguae, emwi ne ogie mwa tama mwẹ nọ, I do si wẹ ye ẹvbo na, ne imẹ do a rrie ẹguae, ogie mwa ghẹ ne uwẹ vbo, wẹ wi ni u. I khian te a rrie ẹguae, ke ne u rhirhi jọ te hia lele uẹ lẹ. Ọ wa ma vberriọ ni, wẹ a rre emwa mẹ rrie ẹguae. Rrie ẹguae mẹ. Wa o, avbe ivbi uhunmwu dan. Ẹ lele mwẹ gberra mwa, gbe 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 gbe. You choose your name. Oya, mi a de ye ke wẹ. Turn back. Uvbi ne ogie mwa gie mwẹ nọ, ẹ mẹ mwẹ. So, my brother, erriọ ye, vbene imẹ ye nian, the most finest driver in Benin. Ẹ, wa ta ni. So, no, emwi hia ma vbe ẹvbo na. Emwi ma na miẹn ọba rre na. Emwi ya fẹ ọmọ mwẹ wa. Uyinmwẹ Enogie, ẹ i hẹ wa rhie ne ọ gberra ẹre ọkpa. Ọgẹdẹ wa ta, Enogie, Enogie ma. Enogie ma dee. Ne imẹ wa ya la ẹguae na, a wẹ emwi ne u ni mẹ ni, ne u ni ma ya mwẹ ẹvbo na vbe ẹguae na nọ. Ah, vbe wẹ ne uwẹ na drive mẹ to mẹ ma believe wẹ driver wẹ. Wa ye na ghẹ. Obọ ne ọ ya wẹ, obọ ne ọ ya wẹ, ẹ ya mu imẹ o. How dare you stand close to my father's car? U mudia ke imose rhie mẹ. Eh? Ma vbe ọmwa guan wa te vbe ka. Oko, wẹ. Oko, wẹ ti. Igwe, are you mad? Ẹ yẹ gbogbo ya. Eh? Ọ yẹ gbogbo mama. Ọmọ mi ma gbe ko ma. Come on, get out of there. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Stupid. Ẹ o, Damihọ, wẹ ma wẹ ẹguae mwa na na winna. Wẹ a tẹ vbe emwi ne ọ ma, wa tẹ vbe imoto. Emwi ne ọ ma, nene imoto, emwi ne ọ ma te gbe wan. Are you mad? Mẹ wẹ, wẹ finance. U mẹ mẹ a? Finance driver. Iyẹn, da ti wọ ko. Ẹ sẹ mẹ na bi wọ. Wa ro bi mẹ. Wọ kwa kwa yọ wẹ. I kere bẹghe gbe ma ran wẹ. U ghe wẹ be psychiatric hospital. U kevbe gba nẹ na nọ ya tua. U kevbe gba nẹ nọ ya tua. Mọ yan bed 4 vbe ward 6 vbe psychiatric ya nẹ mwẹ ghe ba. As for you, next time you come close to this car, I miẹn yẹn you are. U dan mọ, ọ ha gbe try. Ah, man. Ọ ha gbe try, wẹ vbe ọtẹn mwẹ. La wo, wo vbene uwa ye obọ ya wo ikpẹfo. Wẹ, I kevbe gbe mi unu. U wa tama, I ma ban wẹ gbẹdẹ. U wa tama mẹ, wọ lọ wẹ. Te na ghẹ mi a tie. Uwẹ gua. Akpọnmọ kufọ vbe ẹvbo. Iran ni ro ya rrie ọgọ nuẹn, ẹ vbene imẹ yọ rrie ọgọ. You are mad. Baba re. Wa bọ de sisi asi aro kpọnnu ẹ. Mẹ u mi. Ọmọ. Wa kwa kwa ye. De wẹ na rrie ọgọ ra ju egbe. Ẹ vbene uwẹ kere sẹ na ye. I, baba, re ọmọ ma wẹ a. U mẹ mẹ a. Bọ, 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 bọ wẹ. Okpia ne ọ fu uwa ugele. A da mwẹ, da mwẹ. Ubi ọvbọ, u wo na, a sẹ. Wẹ ne a ye, ogie ma hẹ nọ sunu. Wọn, ọna rhie ma wẹ okpia nọ rẹn ne egbe ogun. A gbe okpia nọ rẹn ne egbe obi. Ọ i bọ ya gbe bọ. Ẹgbẹ na. I, ma yọ dẹ, dẹ, dẹ. Ẹbe wa. Mẹ ọ gie na tie uwa. Emwi ne I ye vbe khama uwa. A gha rhie uwu ọsọn nẹ, te ẹmwẹ ye esọn, wa la wu. I bẹghe vbene ivbi mwẹ ya la uwa vbene a ghi ta. Raymond ne ọ rrọọ la wu uwu mwẹ, tua ye obọ wu igho. I han wẹ e prince igho ko vbe ọgbe ọbi. A khama mwẹ igho ko rre ogbe ọbi. I ka bọ ru ẹdin wẹ ọ gha dọmwẹ egbe a ya bọ yẹn nẹ do. A deghẹ imẹ a gbe obi vberriọ, I gha kue yọ a. Hàn? Ẹghi ọghe uwẹ ne ọ rrọọ Ifuẹko. Iran khama mwẹ, aro vbe vbe sẹ ni bun. Vbene ovbi mwẹ ghẹ, the princess ya lu ẹre. Sokpan ọkpa nọ, ifuẹ ne uwa mwẹ na, ke vbene uwa ya mu egbe rrie otọ, ne ọ miẹn na sunu, wa i gbe, wa ghe enogie, ọ ru imẹ na na, wa na gele a mwẹ ifuẹ o. Wa la wo, wa gie ya lele uwa khian. Uhunmwu na nian, wa gie ya rrọọ wẹ emwi ne ivbi mwẹ rhirhi ru uwa re, wẹ i mẹ ne enogie ọre wẹ, wa la. lahọ, I rẹn wẹẹ iran ma he kpa vbe owa dẹ, ọ si ovbi ọmwa ne iran gbe. Ohọn na nian, sokpan ọkpa nọ, a rhie ọmọ sẹ otọ ẹmwẹ ye eso. Emwi ne I mobọ tie uwa ba, I wẹ ne I ka rinmwian uwa nẹ vbọ nii. I do ghẹ na wẹẹ igho ne I vbe ha ne uwa, ọ ye ne ọ vbe khian vbe egbe, ẹdẹdẹgbe iran ya rhie ba ẹmwẹ vbe ẹvbo ima na. I na rhọ ma, salary wa, I increase ẹre. I rhie ba wa ẹvbo. Enogie, Enogie, wẹ sẹ. Ẹ o, wa ka vbe gu ẹkpa gbe. Iwinna ne ọ wa winna yọ. Hàn? Owẹ ne ọ gbe ne ghwọrọ, ọ rhie ne ghwọrọ. I vbe ghẹ ẹre, emwi ne u vbe nẹ de ya gbe. Erriọ expenses vbe ya gu danmwẹ do ghe. I na wẹ ne I vbe rhie ba igho uwa. Kugbe avbe uki na kpa na nian, it's just some days to this month ending. Igho na rhirhi rhie ne uwa, wa gha vbe rẹn the difference. Ne ọ rrọọ, kene uwa ka miẹn, kene uwa Enogie, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wa kpaegbe, wa kpaegbe, kpaegbe. Wẹ sẹ. Kpaegbe. Lahọ, wa ye vbe kha wẹ, wa bẹghe emwi ne iran ru, rhunmwuda uyinmwẹ atosi ne ọ gu iran, ima ẹki ne iran na miẹn, wa ya rre emwa ru. Wa họn, iran, a na miẹn wẹ iran ru emwi ọsọmọ uwa, wa ghẹ zẹdẹ gu iran guan, wa do khama mwẹ, I tobọ mwẹ gbe iran ọdiọn ne iran. Wa họn na nian, wa wẹ sẹ ovbi mwẹ, ẹsẹ kọ la wo wo, ẹ ubi ni, ẹ, lahọ, gie fo vbe khọ wẹ. Ọmwa ne ọ ẹdẹ na khuẹ rrọọ, iran ẹre ọnii. Iran wa ro wẹ, a wa rre ẹguae na nian, a wa rre palace na, wa ghe emwa na gbọn sẹ. Ẹ i emwa gbọn sẹ, u na rra, u na ru mudia, eke ne u bẹghe sẹ ovbi mwẹ, ẹ i vba gbọn sẹ. Wẹ ma te kha wẹ a gualọ iwinna, a die ẹguae emwa na nian. Sokpan ọkpa nọ, imẹ bi iran kẹkan zẹ vbe emọ. Ke uwa, emwa ya ne ọ winna vbe ẹguae na, ivbi mwẹ ẹ wa ya khin. Uhunmwu na, obọ ọkpa ẹghẹ ya mu uwa hia. Lahọ, mẹ, gie fo vberriọ o. Lahọ, lahọ. Fuẹko, ovbi mwẹ, ọ ma vberriọ ọmọ, wa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. A rhie ba ẹre nẹ. Okay, wẹ sẹ. A rhie akhian na vbe ghi vbe ye ọwọ ọkpọkpa sẹ vbe okẹdi, a vbe rhie ba ẹre. Wẹ sẹ, okay. Wa kọ, ọma, ọma vbene I ta vbe rhie, lahọ, lahọ. Fuẹko, kọ, koyọ, koyọ. Well, ọghe ne ẹmwata vbe mẹ wa ye na nia, mẹ ọrọre ma ni wẹ, I ya wa miẹn iwinna, I na kpa mwa ne I na miẹn iwinna. Igho na rre nẹ, first thing on my mind is just to get married. Yes, this one, That's a good news. Yes, because ọghe ne ẹmwata rre mẹ, you are old enough to get married. Sure, sure, sure. Ke ne okhuo a gu wẹ nẹ na, because ọ i vbe ọmọmọ. But ne uwẹ na tae na, I ya yi wẹ ẹguae na wẹ na ya ọkọ okhuo. Let me go straight to the point. I ya yi wẹ ẹ u viọ aro wẹ ye. My brother, do you want not? Why go relax him anywhere? Because Uvi no be your mate, no be your class. Ibi ori oyibo. Ọghe ne uwẹ na ta wẹ, wẹ ya wẹ ẹguae na ọghe, but you never can tell. Ọ wa gha mẹ te ya rre ẹguae na, but ọghe certainly not good. Ovbi ne uwẹ guan kẹna na mẹ tobọ mẹ, a ru mẹ ru yọ, a wọ ni o. My brother, relax, oh, Raymond, I know. Uvbi mose ọ siọn siọn siọn. But wẹ tobọ ẹre ne uvbi ẹ ma yin mwẹ, ọ mose. Ẹ ma ta nẹ mwẹ. Fuẹfuẹ. Fuẹfuẹ. Driver, driver, come here. The finest driver. We are about to in my brain. You go dey bubbles. What's that, man? I hope this day we can wife out gonna wa khian wẹ. Ah, everything dey okay. Hey, glory be to God. The union is okay. At Ufueyo area. Ah, ah. I understand. That's what I want. Can you imagine where you ever dey marry man? Raymond, don't make my driver where you not reverse back. Lele no me la. Wa ba wa wa kete. Wa ba wa se kolo. Wa wa bi e mo, mo se wa wa bi e. So, eno re wa is this. Dey, no matter what happen. You no get to go how wa. You know, where you smile, that, you know, understand. You know, the one with the lawyer, see where you marriage here now. 100%. Hey, you get it? Driver, I can go on, oh my God. You need, no, I can go away. No. Egberi ni. Oh, then take a sunu ni ha. Wa ge a sunu, ni ka ogba se yo ni. Husband and wife, marriage is a gay. Edero, mo ha ya best man. Wa enjoy marriage na. This one here, wa. Oh, my. Driver, but you need to be guided, you know. They were guided. Follow my dear. Iye ne ko wẹ tama wẹ. And on a very good day, ya de mu la wa. Igho many people go even igho ya ru. Wẹ tama wẹ na. But e work in e. Mo si oru mi lọ ya fẹ ya wẹ. Raymond Webb Feko. All right. Wa carry on. See, wa fit say dey to wa bue. No, again, as in, it's so funny. So funny. Everyone is a clown. Eba, uwa re, emwi ne ma ta, o ma understand. Ye me we gbere. The way wa conclude. Ah, somehow. Ah, I understand. But when I got tired, ọ bụ bi ni gha wẹ yibọ, because to be ever, she's too beautiful for you. Palace na nia. Eke me na win am e dey to. Wa ṣe. Ọtẹn wa ne gie ni ikhuo ni va ẹvbo. Igu wa bọ wa yo diri ofan. Ẹni ka gba kpẹ wẹ ra. I wa tuẹ ne gie ẹvbo. Iran rre owa, vbọ sunu? Iran rre owa. Ọtẹn ọ bu, u bu iran dee. U wa si ẹsẹ ne u bu iran dee, na bu iran gualọ dẹ, iran na gu mwẹ guan vbene iran miẹn. Ẹdẹ ne iran wẹ egbe danmwẹ. I ma vbene dọlọ khian ye. Wẹ wo, mind your business. Wa mind the business wẹ. Uwẹ wẹ emwi ne uwẹ do ye ne odẹ iran ma khama mwẹ. Eh? Then we don't know ovbi enogie. Eh? I ma yayi uwa kpa vbe, do a vbene u ya rre na, wa kpa vbe nian vbe. Ẹmwata. Mind the business wẹ. Ovbi ogbugbu ya wẹ ne bọdẹ mẹ. Hey! Wẹ ne bọdẹ ovbi ogbugbu. Then we don't know ovbi enogie. Mind the business wẹ. Ovbi ogbugbu ya wẹ ne bọdẹ mẹ. Hey, ọsẹ mẹ yọ wa. Hey, come on, shut up that business. Wọlọ wẹ, are you stupid? Ẹ bọ rọ ti ku, Larry, ogbugbu. Larry. Mo ya wẹ na ya na ẹ boy. So, iyan ne u rhie tuọn wa te do ro e.